Pasitoa. Persilakan menyumbangkan suaranya. Warahmatullahi wabarakatuh. Kebetulan tuan rumah ini acarana ilalang, jari istirahat ros kede duduk, jari anjo andikku nanaik joge' nananggappa doe'. Ya, kamu nia' lampa, kusareko doe' ta 20.000, karena kisinappi digaji tonja. Ya, nakke tosse gaji mare nanaka. Tekamma? Ya, jari kamu nia' istirahat roro, karena nia' acarana ilalang tuan rumah, acara tena kussing. Jari kamu nia', terima kasih dulu. Selamat ki pilangngeri Tanjidor. Amin, amin, ya amin, rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagaki ni kanganu, a'rarang inua katina najari pangisehangko punna sassa. Karaenganna apa mintu mai jandaya bajunna? Kasa'genna nakke mulai tanggala 1 sa'genna tanggala 30, tena nale'ba' bosi. Tena kupamali, kupalili. Tantumi ga jandayang palili. Ah? Jandayang palili. Jandaya, motere' pi nampa bosi, jari sipa' ittinroang. Apa anjo erang-eranna na tena nabattu mae bosia? Bulu-bulu sipappa. Ide. Tena nipolongi. Pappasa'bina nakana Mangkasara' ka pappasa'bina siagang batunna. Tena jadi polongi. Siagang uti te'ne limang la'la. Biasanya itu tallu la'la ji. Nakupare, ka tena ja kapang nakunganu, ka kuparekang ja kuanu pisang ijo nampa kukio'. Angngapa unjo jandaya bajunna? Tujuh kata cinta yang kau ucap. Ide, deng itu anjing antayangi, anreki merampe. Masih toe jana sadar. Masih. Angngapai? Tokoro paningge. Tokoro nato'doki ri itu dallekang. Hah? Nato'doki. Apa yang to'doki? Oh, pentoku. Oh, pento, tadi tahu pento lagi itu. Kata cinta yang Angngapai? Angngapai, Bos? Mingka pegi reso jari mantangi laguna. Layar sentuh. Layar Inai jolo ngammontangi? Apa aku nanatang? Isseng. Napa na janda yang natang? Tujuh kata cinta yang Punna ri PN Deng Itung. Malewa rong Deng Itung. Sikiri mami Deng Itung tu guru. Ah? Angin puting beliung, sayang. Maka apa anjo lusuru' Deng Itung? Katei tedong na lusuru'. Bicara tedong ini laki na jangka. Ikari. Nakana kukana tedong pulung manggalusuru'. Eh, angngapa na Deng Tinggi na? Oi, sanna' rannuna punna kelonga, Deng Tinggi. Angngapai? Ammolle memang tongi. Ammolle di. Ammolle. Kamma tongi tong anu. Kau dan aku. Deh, kangalle singkala. Angngalle jalana jandaya. Maraeng kutannang na maraeng nabantu. Ide. Apa areng? Ah, do, sanging anjo lusuru' kana pau. Apa nilusuru'? Ta'bakka sumanga'ki Deng Itung. Ka battu ri boko tu tong lusuru', punna battu dallekang niciniki. Tujuh kata cinta yang Menurut mantong itu jandaya punna ini ciniki. Kamma mantong punna India. Oh, kamma injo punna India. Kamma mantong. Kena-kena baka bura'ne India. Ingka kemae injo baka Jawa, baka bura'neang. Tai kanre Jawa. Ih, nakke kanre Jawa. Ingka Jawa ku bura'neang. Naisseng injo matoangku kana kanre Jawa. Nakana torata ri Malewang, langsung nasuro pila. Ih, berarti nama tuh. Tanya apa gitu gitu. Sini dia berekaho. Iya, nggak Prancis. Prancis anjo. Prancis. Prancis. India, Bos, India, India. Sini apa rekaho? Kuttu-kuttu balala. Iya. Kuttu-kuttu balala sih. Angngapa Deng Tinggi? Deng Tinggi bilang kau pakkasia'na. Sanna' rannuna punna janda kelong. Naiki tingganna Deng Tinggi punna janda kelong. Naiki je'ne' tala'na. Iya. Tidak je'ne' tala'na. Sanging pokok suri. Ini mako pasangan. Kare, apa lemo pacci kamu? Bagi sekarang kallong titi. Kallong titi? Mana sigallo sapa? Sigalla ada disere. Lada marica, gimana ini lada marica? Kau dan aku bersama madu. Curi-curi. Ngapai? Anakki kedo'. Daerena. Mana lole suri. Iya. Bukan aku tinder. Tidak nakkulle. Nakiboko a'nganga. Jari kukana nih bajua kamma memang tongi. Iyo, ka punna dallekangi kanga isse mami kanapa nanupau. Jari ribokoi. Iyo. Ya harus riboko punna dallekangi. Ka inakke sanging baju tena naganna bajungku. Kapa'bussanganga Desija. Ide, kare. Asal tena kupa'bussungang. Iya. Pa'bussanganga Desija. Pa'bussanganga. Iyo. Kare Desija. Ma'nassa anjo Desija. 20mo taung massaganga karena, nanampanna nacini' ngapa nasukkuru' kami tarendongkona. Biasa tena jana-janang ia. Bussanga Desija, jari tena tamassabang. Nibodiki ro bongong angkatenggia. Ngapai? Angnganui. Tena na ri tampa'na punna gio-gioka. Jari eroki nipakalewa Deng Tinggi. Inai? Ih, karaeng Deng Sija. Baji'na natena pole pa'rasangang kali kamate nibunoa. Nacinta bainenna napakalewa nungku. Sinampe nabingkunga. Nabingkungi dongkokku bainenna Sija. Ya baik, untuk tambahan selanjutnya. Atau nanti mai nakkelong ya? Dia mai suri. Hah? Isuri. Bantuan di apa? Perwakilan dari Bonto Kampong. Bonto Kampong. Karena penyumbang sangat-sangat tidak ditiadakan. Biasa nakana pertanda bala ditiadakan. Ini tidak. Ini, ini, tadi apa? Sekarang diutamakan. Tidak. Naro doe'. Naro doe'. Ya, makaramatta.